Pa jih imamo, Skazine zvezde leta 2026. 8 deklet nas je prepričalo s svojim talentom, žarom v očeh in vrednotami. Za glavno nagrado se bodo potegovale. Pay attention, I hope that you listen, 'cause I let my guard down. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Та стрічна сам усміхнем се. Ja volim kad si pomalo luda, ja volim kad si sama predugo buda. Orajata vedre sončne dni. Ili odnese najnesanje. 'Cause I am your lady. Se vidimo 6. junija na 11. Skazinem dobrodelnem teku Otrok otroku. Zmagamo, ko si pomagamo. Zato se nam pridružite na nepozabnem dogodku. Prijave so odprte. Se vidimo 6. junija.